Caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian hmin sunglawi um ko seh. Shalom Ministry ah thu sim theinak caan sunglawi ka ngah leh sal ruangah tam zet lungawinak ka nei si. Tu ih Pathian thu kan pawl awk dingmi cu thusuhnak le sannak thawi pehpar awmi tawiten kan hlawm aw ding. A pakhatnak thusuhnak hi Trinity timi hi Bible ah a um maw timi hi si. Mi tampi in Trinity le Unity, tale Oneness hi kan buaipi nasa ih, buaipi khal a tlak ih, Trinity timi cu Latin ṭong a si, Trinas timi ihsi rami a si. Cuih Trinity timi cu hmaisa bik a rak tongtu hi Latin kawhhran ih Pathian thuthiam Tertullian timi pa ih rak tonmi a si. Ih Trinity ṭong a fang cekci ih Bible ih a um lonak san cu thukam hlun hi Hebrew ṭong in an ngan ih, thukam thar hi Greek ṭong in an ngan ih, Latin ṭong a si ruangah Bible ih a lang lonak si. Asinain Bible ah Trinity tiin ṭongfang a um lo nain Trinas timi ṭongfang cu three in one, one in three ti a si ih, pathum ah pakhat, pakhat ah pathum kan ti pei cu. A sen Bible bung cang kan hmuhmi cu Genesis a tumpi 1 fate 26 ah kanmah vekin minung kan tuah pei uh tiah kan timi ṭongfang a hmang. Isaiah tumpi 6 fate 8 kan zoh tikah kan hrangah zo feh ding, zo so ka thlah ding, kan hrangah zo feh ding ti kan hmu ih kan timi ṭongfang a hmang. Genesis bung 3 cang 22nak ah kanmah vek an si zo timi ṭongfang a hmang. Thukam hlun ah, thukam thar ah hin Korin kuat hnihnak bung 13 cang 14nak ah Pa Pathian duhdawtnak, Fapa Pathian ih Fapa, Jesuh Khrih zaangfah velneih ṭhatnak le Thlarau Thianghlim ih lamhruainak cu a kumkhua nan hnenah um ko seh timi kan hmuh tikah thluasuah peknak kan hmu. Matthai bung 6 cang 16 ihsin 17 kan zoh tikah Jesuh Khrih baptisma conak kan hmu. Cun Mate tumpi 28 a fate 19 ihsin 20 kan zoh tikah baptisma conak ding thu ah Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim hmin in tinhimnak va pek uh ti kan hmuh ruangah Bible ah Trinity timi ṭongfang um lo khal sehla, kan timi ṭongfang in Pathian pakhat ah sinak pakhat hnak ih tam a rel duh ih, himi hi Hebrew ṭongfang zoh tikah Echad timi le Yachid timi, Yakhid timi ṭongfang an hmang ih, cu Yakhid timi ṭongfang cun thil pakhat taktak thu a rel duh. Tahṭhimnak ah arti pumkhat si le pumkhat taktak thu a rel duh. Asinain Echad timi ṭongfang pakhat ah hin thil tampi huapmi ṭongfang a si tikah sabit bawr khat kan ti nain bawr khat ah pum tampi um, banhla thlar khat kan ti nain thlar khat ah pum tampi um vekin a plural number neimi ṭongfang Echad timi ṭongfang a hmang ti si Hebrew ah. Curuangah Trinity timi ṭongfang hi cu Latin kawhhran Pathian thuthiam Tertullian ih rak hmuhmi si. Kawhhran hmaisa le pawl khal in, Pathian thu a rak hmutu kawhhran hmaisa pawl khal in hihi Pathian thu ah Khristian pawl ih thurin diktak a si ti ih an pommi si ruangah Trinity ṭongfang hi Bible ah a lang ciah lo khalle, a Bible bung cang ihsin Pathian pakhat ah pakhat hnak ih tam Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim thu kan hmu thei. Pa cu Fapa a si lo, Fapa cu Thlarau Thianghlim a si lo, Thlarau Thianghlim cu Pa a si lo hmansehla, Pa cu Pathian a si, Fapa cu Pathian a si, Thlarau Thianghlim cu Pathian a si. Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim cu Pathian sinak muril ah ṭhen theih loin pumkhat an si. Cucu Trinity thurin cu a si. Pahnihnak thusuhnak ah Isaiah 14:12 hi Lucifer maw Jesuh a khihhmuh deuh tiah thusuhnak. Mi hrekkhat in hi Lucifer ih mawi dan le sunlawih zia kan zoh sal tikah Jesuh kawhhmuhnak a si titu tla an um ih, hihi kan theihthiam lo ruangah a si. Isaiah 14:12 kan zoh tikah Lucifer cu zinglam deirel arsi tinak a si ko ih, himi hi mi hrekkhat in Jesuh a si tiah an ti. Asinain Satan a si zia cu hitawkah hin Isaiah 14:12 ah Lucifer cu van ah keimah ih Pathian sinak hnakih sang sawn panga a duh ih ruangah cun van ihsin palthlak a si ih netnak ah khuitawk a thleng ti le mithi khua tiang a thleng ih ruangah Lucifer cu Jesuh si bang ta sehla Sheol mithi khua tiang dirhthlak, Jesuh khal kha mithi khua tiang dirhthlak a si ding ruangah a si thei lomi si. Curuangah mi hrekkhat in hitin an ti, himi hi Thuphuan bung 22 cang 16 ah amah Jesuh rori in, "I'm the bright morning star, a tleu zetmi zinglam deirel arsi ka si," a ti ruangah Jesuh a si ko, tiin an ti. A rak si thei lonak san cu Baibal ah hin hiti hin a si. Thuphuan bung 5 cang 5 kan zoh tikah chintit kan hmu. Cumi chintit cu ziang a si ti le chintit ti a rel nain amah Jesuh Khrih relnak rori a si thu a Baibal bung cang ah a lang. Chintit hrin a simi a run ti tikah Jesuh a sinak rori a rel. A sen kuatkhat Peter bung 5 cang 8 na zoh si le kiosa rilrawng vekin kan ralpa Satan cu kiosa rilrawng vekin zo si ka deh ding ti hawl in a vak a ti tikah chintit a rel thotho. Hitawkah chintit a rel veve nain Thuphuan bung 5 cang 5 cun Jesuh relnak a si. Kuatkhat Peter bung 5 cang 8 cun Satan relnak a si vekin Isaiah 14:12 hi Satan relnak a si ih Thuphuan bung 22 cang 16 hi Jesuh relnak a si ti hi sim ka duh nasa. Cusin Harmagedon ral le Gog le Magog ral hi an bang aw maw timi thusuhnak a um. Cumi Harmagedon ral timi cu kum 7 harsatnak sungih rangkakharh tiang thisen a luang ding timi kha Harmagedon dovawknak a si. Gog le Magog dovawknak timi cu, Gog le Magog ral timi cu Thuphuan bung 20 cang 9 cang 10nak ih a relmi kha hi kum 1000 uknak a cem tik, kum 1000 uknak a cem tikah tonei lo khur sung ihsin Satan cu a hung suak sal ding ih vun nel zat mi a rak bum ding ih van ihsin mei alh a rung tla ding ih mit lo mei alh, meilipi sungah thlak an si ding timi kha khuapi thianghlim do an rak tum ding ih cusin van ihsin mei alh a rung tla ding timi kha, cun mei alh in cumi Satan le phuaih pawl cu a dolh thluh ding a ti. Harmagedon dovawknak le Gog le Magog ral an bang aw lonak cu Harmagedon cu kum 7 harsatnak sungah a thleng dingmi si. Gog le Magog ral cu kum 1000 uknak cem hnen ih a ra thleng dingmi si ti kha sim ka duh. Thukam hlun ih mithianghlim pawl, Old Testament saints timi pawl, mithianghlim pawl kha ziang tikah an tho ding timi kha thusuhnak a um. Cumi kha thukam hlun ih mithianghlim pawl timi hi Thessalonika kuatkhat bung 4 cang 16 ihsin 17 le mithiang lawr a si. Kuatkhat Korin bung 15 cang 50 le cang 2 ihsi a run relmi le mithiang lawr a si. Cutikah thawhsalnak kan zoh sal tikah a dangah a lang lo tikah Thuphuan bung 20 cang 6nak ah hin thawhsalnak a um ding ih cucu kum 7 harsatnak sung ih martar a tuarmi pawl tla an tho ding a ti tikah khai ṭum ah hin OT thukam hlun ih mithiang pawl tla an tho ko ding tiin ruahsannak a um tiah Baibal thiam pawl in an zum. Thawhsalnak hi veiziat a um ding. Thawhsalnak veiziat a um ding timi cu thianglawr thu hi kan run tarlang ding ih, thianglawr hi, thianglawr ṭum ah kawhhran lawr khawm a um ding ih, cumi cu ziang si ti le cu pomdan hi phunphun a um ih, pre-tribulation rapture an ti, kum 7 harsatnak hlan ah a lawr ding titu an um ih, mid-tribulation rapture titu an um ih, kum 7 harsatnak laifang ah a lawr ding titu an um ih, post-tribulation rapture titu an um ih, cumi cu kum 7 harsatnak ṭheh hnu ah a lawr ding titu an um. Asile tuni ah thazaang ka pek duhmi cu, cuih kum 7 harsatnak hlante ah thiang a lawr ding ti hi Baibal thiam pawl ih pomdan, tlangpi fundamental pomdan a si. Thessalonika kuat khat bung 4 cang 16 in 17 ah Bawipa ngei cu au thawm le vantirhkoh cungnungbik aw thawn, Pathian tawtawrawt aw thawn van ihsin a rung ṭum ding ih, Khrih ah thimi pawl cu an tho hmaisa ding ih, kannih nung ih um hrihmi pawl tla danglam in kan um ding a ti. Cusin kuat khat Korin a tumpi 15 a fate 52 ah, ngai uh, thuthup ka lo sim ding, kan zaten kan itthat kher lo ding ih, kan zaten tawtawrawt te netabik tum thawng kan theih tikah mitṭhep karah danglam in kan um ding a ti. Kum 7 harsatnak hlanah thiang a lawr ding timi kha zum a um ih, cun khaimi kum 7 harsatnak ṭheh hnenah Thuphuan bung 20 cang 6nak ah hin thawhsalnak a um ding ih, khakha kum 7 harsatnak ih martar tuar pawl siseh, OT mithianghlim pawl kha siseh, an tho ding tiah ruahnak a um. Cusin kum 1000 uknak ṭheh ah thawhnak a um ding ih, Thuphuan a tumpi 20 a fate 11 ihsin 15 ah khakha cu zumlotu pawl ih thawhnak a si. Zumlotu pawl ih thawhnak tokham rang hmai an hung thleng ding ih, cumi tifinriat khal in a mithi anmah thlan cio in tho in an mithi a hun kuat ding ih, nunnak cabui hmin ngan a um lomi hmuahhmuah cu kumkhua hremhmun hell ah thlah an si ding ti kha zumlotu pawl ih thawhsalnak ding a si. Cucu a si ruangah thawhsalnak veiziat um ding, mi piangthar nangmah le keimah zumtu pawl hrangah thianglawr ṭum ah kan tel ding ih, cu ṭheh ihsin kum 7 harsatnak ih martar tuar pawl le thukam hlun ih mithiang pawl thawhnak, kum 7 harsatnak ṭheh, kum 1000 thawh hnenah thawhnak a um ding ih, kum 1000 ṭheh ih thawhnak cu zumlotu pawl ih thawhnak a si ding ti hi Baibal thiam pawl ih thlir dan cu a si. Jesuh Khrih ah mizia paziat a um timi thusuhnak a um. Divine nature le human nature an ti ih, Pathian sinak mizia le minung sinak famkim mizia a si nain, minung sinak famkim mizia neihnak ah sual thei lo a si, sual hrimhrim thei lo a si ti hi Korin kuat hnih bung 5 cang 21nak ah sual hrimhrim thei lo ti hi Baibal ah kan hmu. Pathian sinak ah, Pathian sinak mizia ziangkim a thei, ziangkim a ti thei, hmun tinkim ah um, thihnak a neh, ramhuai a dawi, damlo a damter, sersiammi tinkim ah tel, Pathian sinak famkim a neihnak ah, minung sinak famkim a neihnak ah, milai sungin a suak, nu le pa a nei, u le nau sung le khat a nei, a thin a heng thei ve, a ṭap thei ve, na harsatnak a tuar thei ve. Minung sinak famkim a nei nain sual hrimhrim theimi a si lo. Hihi kawhhran hmaisa pawl khal in Pathian sinak lawng pom ih minung sinak pom lo an um. Minung sinak pom tahrat ih Pathian sinak pom lo an um ruangah minung sinak famkim nei ih Pathian sinak famkim a nei ti hi, mizia pahnih a nei ti hi suhnak kan duh. Laksawng a kang theimi le kang thei lomi hi ziangtin si pei ti hi thu an sut ṭheu. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 10nak ah siseh, mi hrekkhat in hrilhfiah dan hi a bang aw lo ih, asinain a kang theimi laksawng hi cu porhawk tluangkhawnnak, a dan men ih peknak, siang lo cing ih peknak ti vek pawl, a dan men ih peknak, siang lo cing ih peknak, porhawk tluangkhawnnak ih peknak, peknak ah hngalnak le tluangkhawnnak ih pek hi um ih, hi pawl hi a kang thei ding tiin an ruat ih, a kang thei lo ding an ruatmi cu Pathian duhdawtnak taktak ruang ih siang zet ih ka ngah sal ding ti khal ruahsannak nei lo, siang zet ih kan peknak hi a kang thei lo dingmi a si ko ve, tiah ruahnak a um ti kha suhnak sisehla, mi hrekkhat in hihi suhnak tampi um nan tawite in ka run rel duh ve. Ṭhenhra ṭhenkhat hi thukham thar ah lungua a lang lo. Curuangah pek ding a si nawn lo. Kanmah tla hi Jesuh ta kan si, kan pumpi khal Jesuh ta a si, pek ding kan si lo, tiah an ti. Mi hrekkhat in Pathian sunlawihnak ding a si ahcun khuitawk khal ih kan pek khal a thiang, tiah a titu an um ih, asinain Baibal ih in simmi hi, Malakhi a tumpi 3 fate 8, 9nak ah seh, Proverb tumpi 3 fate 8, 9nak ah siseh, thukham hlun ahcun ṭhenhra ṭhenkhat hi peknak a lang ih, ṭhenhra ṭhenkhat peknak hi cu Levi mi pawl ih ei ding ih serh thianghlimmi an si thu kha, Baibal hlun, thukham hlun ahcun fiangten sim a si. Himi suhnak cu thukham thar ah hin ṭhenhra ṭhenkhat peknak thu a lang lo ruah kan pek ding a si ko maw ti kha suhnak um ruangah Mate tumpi 23 a fate 23nak ah ṭhenhra ṭhenkhat khal nan pek ding a si, culo khal nan pek ding a si ti ruangah Jesuh Khrih amah rori in ṭhenhra ṭhenkhat pek lo ding lampang kha a kankuatnak kha a lang lo. Kawhhran san ih hman lo ding ti khal ih kankuatnak khal lang lo. Paul in cakuat 13 a kuatnak khalah ṭhenhra ṭhenkhat hi pek ding a si nawn lo thu khal a run ngan nawn lo tikah ṭhenhra ṭhenkhat thu cu, ziang kan ti pei, kan pek khal le a sualnak um lo ih Pathian hnen ih kan pekmi a si ko ve, kan pek lo khal le poi lo ti vek ih phunkhat ih, hrilhfiah um ruangah ṭhenhra ṭhenkhat cu pe ko uh, Pathian hnen ih thluasuah donnak a si ti kha kei cu ka pom dan a si ve, Baibal ka hmuh dan cu si ve. Cusin Kawhhran in serhsang pahnih a nei. Kawhhran in serhsang pariat saw a nei ti kha thu in sut ṭheu ih, kawhhran in thupi zetmi serhsang pahnih a nei. Cumi cu a pakhatnak ah baptisma, a pahnihnak ah Bawipa zanriah. Asinain theih a ṭulmi cu baptisma hi piangthar lo ih tinhim, kum 12 a kim ruangih member kimnak ih tinhim ti vek kha Baibal a pom lo. Zumnak, ka thih khalle, ka nun khalle Pathian fa ka si timi theifiangtu pawl ih hman dingmi si ruangah kawhhran in serhsang pahnih a nei. Cumi pakhatnak cu baptisma a si, a pahnihnak cu Bawipa zanriah a si. Zumtu felfai pawl ih hman dingmi a si. Mate tumpi 3 fate 16, 17nak ah siseh, Mate tumpi 28 a fate 19 ihsin 20nak ah siseh, Korin kuat khatnak bung 11 cang 23 in 26nak ah siseh, Bawipa zanriah thu kan hmu. Himi hi, kan thei ding. Himi a pom dan ah hin transubstantiation an ti, RCM pawl in eitui sungah Jesuh thisen le taksa kha a taksa le a thisen taktak ah a vung cang ti vek khan an ruat. Transubstantiation pawl in, Lutheran pawl in Khrih taksa le thisen Jesuh thlarau in in umpi tiin an rak pom. Reform pawl, Calvin Reform, Reformation pawl in thlarau in in umpi, amah kan hngilh lonak dingah, kan hmang timi hi Baibal ih in zirhmi kha, tu ah kan fehpi laimi cu si. Cusin kawhhran hnaṭuan ih kawhhran le zumtu pawl in kan hnaṭuan tum bik kha ziang si. Khristian pawl in an hnaṭuan tum bik, kawhhran pawl in an hnaṭuan tum bik kha ziang si timi thusuhnak cu hnaṭuan tum bik kan neihmi hi Thuthang ṭha si. Rom bung 1 cang 16nak ah Thuthang ṭha hi ka zahpi lo, a zumtu pawl rundam an si theinak dingah Pathian ih thil ti theinak a si a ti. Korin kuat khatnak bung 9 cang 16nak ah Thuthang ṭha hi sim hman ning la hmaihngal ding zianghman ka nei lo, sim lo thei lo ka tlunah a ṭhum aw ih sim lo ning la ka hmakhua pit ding a ti. Mate tumpi 28 fate 19 ihsin 20nak kan zoh tikah Thuthang ṭha sim ding Jesuh ih thucah netabik a si. Tirhthlah bung 1nak cang 8nak khalah Thuthang ṭha ih karhzainak ding thu in sim ruangah a thupi nasa. Hihi thlawm awk kan duhmi cu si. Asile thu pakhatte mithiang lawr tikah naupai pawl hi vanah maw an hun hrin ding ih lei ah an hring ta ding? An paimi le sual, ka nu ih pum sungin sual ih paimi ka si a ti, sual pai an si si ti vek kha thu an sut ṭheu ih, hihi cu suhnak a tam zet nain Baibal ah hin a lang lo. Baibal ah a lang lo ih, a lang lomi thil inthup te cu Lalpa tan a ni ti bangin a lang lomi hi kannih simfiang theihmi a si lo ih, thiang a lawr tikah lei ah an hring ta ding maw, van ah an hring ta ding timi cu Bawipa ih ṭuanvo a si. Kan theih dingmi le kan fiang dingmi le kan theih ṭulmi hmuahhmuah cu Baibal ah in sim ih cipciar zetin a si nain hi kan, ziang kan ti pei, kan theih ṭul lomi si ruang in sim fiang lo tiah ka ti mai. Kan thlacam hi Pathian in a phi ziangtin in pek timi hi tawiten sim ka duh. Kan thlacam hi a pakhatnak ah, a pek dan hi a bang aw lo ding nain a copcilh rori in Pathian a phi in pekmi khi a um. Tahṭhimnak ah Baibal sung kan zoh asile, Pathian hnen an dilmi a copcilh rori a phi an ngahmi um, neta deuh ih an ngahmi um ih, tlai deuh hnu an ngahmi um ti vekin a copcilh in Pathian hnen ih a phi kan ngahmi um. A pahnihnak ah thinlung lamah fiang zetin a phi kan ngahmi um. Cumi thinlung lam ih fiang zet ih a phi kan ngahmi cu, tahṭhimnak ah a takin kan hmu hrih lo. Abraham tla vunnel zet thluasuah na dong ding, te le fa na dong ding ti nain a takin a hmu hrih lo nain a thinlung lamah fiang zet ih a theihmi, Rom bung 4 cang 14nak ih fiang zet ih a theihmi kha, thlahthlam lo zet ih a kai hnget thu kha kan hmu ding ti. Curuangah thinlung lam ih fiang zet ih a phi in pekmi um. Cusin tlai deuh hnu ih a phi kan ngahmi um. Daniel bung 3 cang 16 in cang 18nak ah tlai deuh hnupi ih a phi kan ngahmi um. Palinak ah kan dil nawn lo hnu ih a phi kan ngahmi um. Pathian a phi in pe nawn lo ding si pei maw tiah kan ruat ih, cuih hnuah tlai deuh hnupi ah a phi kan ngahmi a um. Cun ngah lo khal hi a phi si. Pathian hnen ihsin thla kan cam rero ih kan hrang ih a ṭha lo dingmi cu Pathian a phi in pe lo mai. Kan ngah lomi khal hi a phi phun khat a si. Paruknak ah kan dil lomi, kan dil hnak ih ṭha sawn ih a phi in pekmi khal a um. Curuangah duhdawtmi unau, tuni ah thla kan cam tikah kan dil hnak ih ṭha sawn ih a phi kan ngahmi khal a um. Ih netnak ah thlarau ṭhanlennak pasarih thu hi malten ka run rel ta duh ih, thlarau ṭhanlennak pasarih kan theih dingah a pakhatnak ah thlacamnak, pahnihnak ah Baibal siarnak, a pathumnak ah nun thianghlimnak, a palinak ah Pathian sunloih thangṭhatnak, Pathian sunloihnak ih nun hmannak, panganak ah zumnak ih feh, paruknak ah Khrih ih nun hmannak, pasarihnak ah peknak. Tahṭhimnak ah a pakhatnak thlacamnak, Thessalonika kuat khat bung 5 cang 16 in cang 17, Baibal siarnak, Salm 119 siarnak 105, Joshua bung 1 cang 8 cang 9, nun thianghlimnak, kuat khat Peter bung 1 cang 16 in cang 17nak, nun Pathian sunlawihnak ih hman kuat khat Korin bung 10 cang 31-nak, zumnak ih feh Korin kuat hnihnak bung 5 cang 7-nak, Khrih ih nun hmannak kuat khat Korin bung 11 cang 1-nak, Khrih nun cawnnak, peknak, Proverb tumpi bung 3 cang 9, Malakhi bung 3 cang 8 in cang 9, cu pawl hi thu tawi tete run hlawm awk duhmi sisehla, tu zing ih Pathian thu kan hlawm awk duhmi, tu ṭum ih Pathian thu kan hlawm awk duhmi cu, cu hmuah sisehla, Pathian kan zate a thu mal in sawmsak hram seh. Amen.